Tuñí bóle cúndor cúndor gan zano, ó gan gosó sai. Cóbot gorí hoilí hotá. Hé? Hoiyí dé hotá? Ki hoiyí dé? Añáre búli no zabi. Búli no zaiyum hoiyí dé? Tui yá búli giyói né ki? Ek balucót matá rakí zibon haçabi. Ek balucót matá diyére zibon haçaiyum hoiyí dé? Ín hoóñtte hoóilam dé toré? Tor hotá biccác gorí. Aññí foóiccám né ki? Añár hotá kiyá engorí biccác gorór? Tor hotá biccác gorí. Thík asé, thík asé, añár hotá biccác gorí keéne dé? Báñgili añár ontor. Tor ontor báñgi félaiyí dé? Ontor báñge dé endilla bol asé né ki añáráttu? Endilla bol to nái. Ontor beimani ká goillí? Hé? Beimani goijjí dé? Keéngorí? Are, tor loi kiyólla beimani goittám? Beimani no gorí to. Fánot félalai, fánor mazé órin féla dé, fánor mazé maiyafuain féla dé noó. Cíkari goittó zade eçé fánor mazé féla dé. Maiyafuain dóre fánot féla foittó. Maiyafuain dé oneggúne dhailor mazé fiañs foijjé fán gorí ere gurgur, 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 gurgur fakká dé. Buijjó né? Beimani ká goillí añár tufanot félai? Beimani kiyólla goijjé dé fánot félalai? Abar fán hoó. Accá báiyain, maiyafuain dé fán hoó dé kiyóre? Ar añáráttu ítararé fánot kiyólla féla foredde? Fán hoó dé ki? Kiyór fán íba? Asóle maiyafuain dé ki morotfuain bíra? Náki morotfuain dé ki maiyafuain bíra? Onorá sóiyi ansár zanilé komenot hoói aibá no. Lékin añár zana mote morotfuain dé no goré, maiyafuain dé goré dé. Kiyólla hoói faro né? Yían aññí bídiyo arekkán ma hoiyúm.